Ok guys, tenemos una Mitsubishi Montero 2001. Esta camioneta está aquí por la razón de que está temblando en marcha mínima. Trae luces encendidas, luces parpadeando. Y algo que el cliente nos ha aclarado, pues que el motor se acaba de reconstruir. Ok, si ustedes alcanzan a notar, ahí se ve evidencia de que está pues reconstruido el motor. Así que el carro está temblando en marcha mínima, ok. Y trae pues luces que están parpadeando. Así que yo acabo de sacar códigos y les muestro los códigos, ok. Estos son los códigos. El termostato no está abriendo la temperatura que debe de abrir, o se está quedando demasiado tiempo abierto. Aquí tenemos problemas con el termostato. Luego tenemos problemas con el sensor de oxígeno banco 1, sensor 2. Luego tenemos problemas con la EGR. Y el que más me interesa ahorita por el momento es este de aquí. Misfire en el cilindro 2. Entonces lo que yo voy a hacer, ya que el misfire se siente intermitente cuando uno está en idle y está bajo carga, lo que yo voy a hacer es así de rápido. Mi carnal pues le va a cambiar aquí la bobina de posición, ya que la 2 es esta de aquí, ok, 5-2, 5-2, y este es el misfire. Entonces así de rápido, si sospechamos que la bobina, simplemente cambiamos esta acá y la de acá, ya saben, ok. Si el misfire sigue presentándose en el 2, entonces tendríamos nosotros pues que levantar el intake, inspeccionar la bujía, que tenga su electrodo bien, que esté bien calibrada y que las bujías sean las que debe de llevar esta camioneta. Y de lo contrario, pues igual hacerle una compresión relativa o checar la compresión directamente de ese cilindro, ya que el motor está reconstruido, ok. Así que tenemos códigos, como les digo, de la EGR aquí y de sensores de oxígeno. No sé si estén al revés, que los hayan intercambiado los sensores, que estén volteados, no lo sabemos. Pero de que esto suele pasar cuando alguien quita un motor y no marca bien los conectores. Estas marcas, señores, no están por algo. Digo, más bien dicho, no están de embalde, están por algo. Estos puntos de aquí. Nomás que muchas veces nosotros no les tomamos importancia o no nos ponemos a investigar para qué es. En fin, dicen ustedes, pues no es de mi incumbencia, no hay problema, pero hay que tomar ese hábito de que cuando se quita un motor, siempre hay que poner marcas en cada uno de los conectores para saber a dónde van, a dónde quedaron. Ya ustedes ya se la saben, ¿ok? Así que bueno, ahorita por el momento yo voy a borrar códigos y voy a cambiar simplemente estas dos bobinas de posición, ok. Y pues la camioneta se tiene que sacar a correr. La camioneta tiene que... Y este radiador, no sé si vaya a aguantar más tiempo, pero está bien tostado y está muy quemado, miren. Ok. No sé si sea... No, sí, este va a ser antifreeze aquí. Este está liqueando antifreeze. Miren. No sé si sea de algo anterior, no lo sé. Pero ya se ve muy tostado ese radiador, al menos la parte de arriba se ve muy tostada ya. Y eso es cuando se tuestan así de feo ese plástico, pues empieza a liquear todo eso, ok. Igual le vamos a dar a conocer al cliente a ver si lo quiere reemplazar o si no. Bueno, eso es del puro motor, EGR, sensor de oxígeno y misfire en el cilindro 2. Ahora, ustedes los que están metidos en el mundo de las Monteros saben que tenemos este problemita de aquí. El diferencial que está parpadeando. Ok, este diferencial, miren, no entra la 4x4, no hay activación. Por lo tanto sacamos códigos y le vamos a poner aquí SS cuarta generación, quiero pensar que es eso, o Stability Track, no lo sé, pero así está aquí configurado ese sistema SS. Ahorita a ver si aquí nos dice aquí el
el código bien, read codes, y miren, ok, aquí simplemente nos pone TF modo switch 2. Honestamente, quiero pensar que esto es transfer front, ok, o transfer case front modo switch 2. No sé, a lo mejor estoy mal traduciéndolo, a lo mejor estoy en un error, pero bueno, ustedes se pueden investigar ahí. Entonces este código es muy famoso, ya que pues el diferencial delantero deja de funcionar por culpa de unas mangueritas de vacío que lleva. Cuando son mangueras de vacío o unos solenoides, todo eso se va a revisar. A mí ahorita lo que me interesa es atacar al motor, ok. Por lo tanto, ya tenemos esto aquí. Lo que yo voy a hacer, voy a sacar un code scan de todo, y una vez que saque ese code scan, pues borro códigos, ok, para que así estemos empezando de cero y cambiamos la bobina para ver el misfire. Ok, chatos, estamos aquí, pues ya volvió a prender la luz de la check engine. En este caso dice Service Engine Zoom, que es lo mismo. Y pues bueno, vamos a regresar al shop a ver qué nos prepara el destino. Pero esta vez será la bobina, será la bujía, será la compresión, no lo sabemos. Lo único que sí sabemos es de que hay un problema. Ok, chatos, pues ¿qué creen? Sigue el código P0302 Cylinder 2 Misfire Detected. Se cambió la bobina de posición, no hizo ningún efecto. Eso significa que tenemos un problema, ya sea con el inyector, ya sea con el inyector no tanto, es porque Nairo está finita Nairo. El problema es cuando yo le pongo carga, empieza a temblar. Entonces yo casi me voy por las bujías. Muchas veces cuando las dejan caer las bujías, se cierra el electrodo, o se daña, o se craquea la cerámica, una de dos. Pero en este caso pues sí, para llegarle a esa bujía tendríamos nosotros que remover el intake. Tendríamos que removerle el intake, y sí va a ser un poquito de trabajo ahí. A ver, José, levántale aquí el hood. Entonces miren, eso no va a ser fácil aquí, ya que ¿dónde están? La número 2 aquí está numerada, a ver, es esta de aquí, no, es esta. No, es esta. Ya, o sea, pasa hasta abajo, abajo del intake. Entonces se tiene que remover pues el intake, pues prácticamente se tiene que remover todo el intake. Entonces yo voy a contactarme con el cliente y pues le voy a aclarar cómo está aquí la situación, ya que no va a ser un trabajito de chequear una bujía nada más. Hay que remover el alambrado, accesorios aquí que estén como las bobinas, EGR, sensores, y trae dos tapaderas, si no me equivoco. Esta es una tapadera de aquí. Sí, pero nomás se quitan los que van aquí y sale toda completa. Sí, porque esta no de nada sirve quitar esta nomás aquí, ¿ah? ¿Eh? No. Ya, de nada sirve quitar esta porque están abajo. Así que, pues bueno, chatos, yo me voy a contactar con el cliente y le voy a hacer un presupuesto cuánto se va a cobrar por hacer esta inspección, ya que cuando ustedes reciban un carro y te digan, oye, ¿cuánto me cobras por repararme esta falla? No, señor, yo no te voy a dar un presupuesto de algo que no sé ni a lo que voy a enfrentarme. ¿Ok? No, pero que tú tienes mucha experiencia, más o menos. No, aquí no es más o menos. O haces bien un presupuesto, o mejor, pues no hagas nada, porque al final del día tú vas a hacer el trabajo. Si cobraste de más, si cobraste de menos,
es porque tú hiciste ese cálculo. Entonces aquí voy a referirme al manual, cuántas horas se hacen, minutos, no sé, para quitar el intake y cuánto se tiene que cobrar. Y dependiendo de eso, pues yo le voy a decir al cliente, ¿sabes qué? Te voy a cobrar tanto, ya que se está haciendo un diagnóstico preliminar, un diagnóstico previo a lo que puede ser la falla. Entonces, me va a decir, con eso se va a arreglar. No, tengo que inspeccionar, pero para seguir inspeccionando necesito consumir tiempo y ese tiempo se tiene que pagar. ¿Ok? Entonces, yo no soy partidario de las personas que llegan, ¿cuánto me cobras por arreglarme este misfire? O imagínate que sea el motor y yo ya le dije que le voy a cobrar 200 y que el motor no sirva. Entonces, no tenemos que hacer eso, guys. Por eso se está pagando por un diagnóstico, para inspeccionar, para ver. ¿Okay? Entonces, en este caso, el diagnóstico me está llevando a que vamos nosotros a remover eso. ¿Okay? Ahora, ustedes dentro del diagnóstico, ustedes pueden decir, ¿sabes qué? Te voy a vender 2 horas de diagnóstico. Ahí en esas 2 horas pudiera entrar ya la mano de obra de esto de una vez. Pero si el cliente nomás me dice, oye, ¿sabes qué? Pues pon el escáner y pues más o menos dime cómo me va a salir el chistecito, que es lo que estoy haciendo yo. Le estoy poniendo el escáner, es una persona de confianza y pues no le voy a cobrar nomás por poner el escáner. Él simplemente dice, ¿sabes qué? Hazme un presupuesto de todo lo que le encuentres o lo más importante que yo considere. Le digo, ¿sabes qué? Esto te sale en tanto, esto en tanto y vámonos. Entonces, vamos nosotros aquí a figurar más o menos el tiempo, porque recuerden, esto ya fue manipulado por quien haya reconstruido el motor, ¿ok? Así que esta camioneta tiene 210,000 millas. Una cosa verídica que el cliente nos ha contado es de que, ¿qué, José? Oh, esta camioneta ha llegado hasta El Salvador y ha regresado cuántas ocasiones. Entonces, ha ido a El Salvador esta camioneta, señores. Es una pareja, el señor es del Salvador y la señora pues es mexicana. Y parece que se dieron una escapadita ahí de vacaciones a El Salvador y se las decomisaron allá. Bueno, nos contaron una historia tremenda, que porque es un carro como importado o extranjero, no lo sé, ahí, extranjero que no puede estar más de cierto tiempo. Y pues se los andaban decomisando y bueno, se los quitaron y luego se los regresaron, pagaron la multa. Pero Mucha historia tiene mucha historia, por eso el señor no la quiere dejar morir. Ahora, el señor le ha estado metiendo dinero, como les digo, ya le reparó el motor, ya le hizo el interior aquí, miren, los asientos se los mandó a hacer, ok. Entonces la enllantó también, miren, puso llantas todo terreno, pintura nueva, Scooby-Doo papá, no sé, no. Entonces, bueno, yo le voy a hacer ahí una cuentita al hombre este. Y pues si me dice, ¿sabes qué, Víctor? Dale gas. Seguimos desarmando, señores, porque yo presiento que va a estar el problema en la bujía. Hay que revisarlas, hay que inspeccionarlas. Una, si son las originales que debe de llevar, o al menos la marca. Dos, tipo de electrodo. Tres, si se calibran o no se calibran. Y lo más importante, la inspección para ver si la cerámica no está craqueada, pues. ¿Ok? Así que, pues bueno, chatos, mucha plática. Bueno, chatos, acabamos de ver... Ok, chatos, acabamos de hablar con el cliente y pues miren, una cosa que, fíjense bien, algo que hasta a nosotros nos sorprende, de que el señor se quedó admirado. Dice, oh, mira, te agradezco de que te estés comunicando conmigo. Yo me quedé como que, cabrón. O sea, como que le ha tocado puro mecánico que se determina y nada más el samblazo, y es tanto y me pagas porque el trabajo ya está hecho. O sea, me quedé yo así como que no, pues es que es mi deber, yo no puedo meter mano a algo que no me estás autorizando. Yo desde un momento yo le dije, mira, cualquier cosa, cualquier movimiento que yo haga, yo te voy a dejar saber, porque obviamente yo no voy a trabajar ni gratis, ni usted me va a pagar algo que yo le voy a cobrar sin sentido. Ya le expliqué que hay que remover todas estas piezas del intake, se va a llevar cierto tiempo de trabajo, y pues le hice ya más o menos un presupuesto y le expliqué dónde está la falla, que es en el cilindro 2, bla, bla, y que hay que inspeccionar ese tipo de casos, pues, ¿ok? Para que así podamos nosotros llegar al porqué de las cosas. Y más que nada también
estoy decidiendo quitar el intake porque alcanzo a escuchar, no sé, como que tengo el presentimiento que hay un empaque dañado ahí. Yo sé que ha de haber un empaque o una manguera que no me convence del todo que esté bien. Obviamente no tengo códigos de mezcla pobre, pero sí tengo un código de un sensor de oxígeno, ¿ok? Y es lo que le estaba explicando, que quizás los pudieron poner al revés por equivocación. Así que bueno, vamos a quitar eso, vamos a inspeccionar bien manguera por manguera, cable por cable, conector por conector, ya que la camioneta, yo escucho, yo sé que hay una fuga por ahí. A lo mejor mi séptimo sentido no está activado bien todavía, pero yo alcanzo por ahí a escuchar un chupetón de aire por ahí, ¿ok? Pero en fin, bueno, ya el cliente ya nos dio el ok. ¿Sabes qué, Víctor? Métele mano, cualquier cosa que encuentres, cualquier cosa que tú le vayas a hacer extra, comunícamelo. Y pues claro que se lo voy a comunicar, yo no me puedo determinar a hacer algo que no, ¿ok? Así que tenemos termostato, tenemos sensor de oxígeno, tenemos EGR y tenemos misfire, 4 fallas. Y yo voy a empezar por la más crítica, que es el misfire. Ok, chatos, pues ya se quitó el intake, una odisea. Ahí mi carnal es el que me está echando la mano, ya que él pues ha arreglado las monteros que hemos tenido. Así que él ya se las sabe de todas, ya sabe dónde están los trucos, las mangueras ocultas, todo. Bueno, él va a sacar la bujía. Mientras él saca la bujía, yo les muestro lo siguiente, miren. Hay una parte, no sé si se alcanzara a ver ahí. ¿Sí ven? Eso cenizo que se ve ahí, eso quemado. Está súper floja, ¿Súper floja? Súper floja. Ya empezamos mal. Bueno, seguimos aquí. Miren. Ahí se alcanza a ver eso blanquizo ahí. Eso es desperdicio de chispa. Maybe el cable no sirva. Maybe la bujía está craqueada. Entonces, a ver, aquí, por aquí. Oh, mira, José. A lo mejor estoy viendo mal, a ver. Espérame. Esta le acaban de reconstruir el motor, chatos, y la misma historia, dejan las mismas bujías. Y aquí está la chispa desperdiciada, mira. Aquí está. Eso negrito, eso negro que se ve ahí. Usted puede ver que entró mal el cable, miren. Ahí está el rayón. Eso es chispa, eso es chispa. Entró esto al lado. No, ni entró pues. No entró bien. Bueno, estas bujías no sé si son las que debe de llevar, José. Deben de llevar las que se calibran. Las que se calibran son de iridium. Sí, pero bueno. Aquí está, miren el rayón. Eso es chispa desperdiciada, guys. Eso es el misfire que lo está ocasionando. Ok. Ese es el misfire. Yep. Bueno, vamos a hablar con el cliente y vamos a decirle que vamos a tener que reemplazar las bujías, ya que estas bujías, una, no las debe de llevar. Vamos a ver en el sistema exactamente cuáles debe llevar, pero estas, mi carnal dice que no. Estas son Iridium NGK. Ok, perdón, aquí. NGK. Entonces, estas las tuvieron que haber cambiado. Si reconstruyeron el motor, las tienen que cambiar, señores. No dejen las mismas. Tiene que 2 meses que lo hicieron el motor, ¿no? Algo así. 2 meses, 1 mes, algo así lo hicieron el motor. Bueno, vamos a hablar con el cliente. ¿Qué onda, guys? Bienvenidos aquí de vuelta. Ya estamos en el siguiente día. Ya vamos a trabajar ahora sí con partes originales. El señor las encargó pues online. Y pues sí, efectivamente llegaron al otro día, que es algo muy increíble. Oh, me dijo que la fábrica, o no sé qué, pues la compañía esa que está aquí en Greenville, dice.
pues ahí está, ya tenemos algo de información para futuros proyectos, así que ya tenemos número de partes de las bujías genuinas. Estarían no, pues no está cubierto. O tal vez esta sea MD 361067. Y de los cables, Part number. igual. Los cables, aquí está, pues es esa MD 371794. Y originales. Que... Saca una bujía, quiero ver cómo son. Bueno, aquí están las originales. Esas son las NGK, las que se removieron. Y aquí están, se puede decir, las originales. Yo a las mías, guys, no les pongo iridium de punto. A mí me gusta calibrarlas porque eso es lo que dice el manual y tienen su calibración, pero pues son originales, denso, hechas en Japón. Igual estas, las NGK, yo siempre me ha gustado las NGK, sobre todo igual cables azules NGK, pero no queremos aquí ningún problema más adelante, así que todo original de agencia. Así que ahorita yo, guys, ya me voy a poner a quitar una por una, voy a ir encontrando cada cable, voy a ir midiéndolos, que estén lo mismo de largo, todo que estén iguales, porque estos parecen que sean los originales que vinieron con esta camioneta en algún tiempo. Y pues bueno, no queda más que echarle aquí a trabajar. Yatos, pues vamos a cambiar las bujías, ya que esta fue la que salió dañada, recuerden. Entonces aquí se alcanza todavía a observar. Pues bueno, vamos a reemplazar las bujías y vamos a ver si sigue la misma falla, si se soluciona, ya que pues se cambiaron los cables, se cambiaron las bobinas de posición y pues quedó igual. Por eso nos fuimos a las bujías. Bueno, prosigamos. Guys, vamos ya en el último cable, última bujía, y la neta que pues así están saliendo. El plástico, la goma está súper aguado, ya súper viejo todo, y pues están en muy mala condición. Todo esto jamás lo reemplazaron, bujías y cables nunca los han reemplazado, yo creo. Más de 20 años. Así que bueno, seguimos, chatos. Comparación de estos, Ok, chato, ya se acabó de armar. Le vamos a echar ahí tantito antifreeze de lo que se perdió y vamos a darle marcha. Ok, guys, aquí andamos con mi carnal calando la Monterito. Se siente muy bien hasta ahorita, responde muy bien a comparación de cuando se trajo esta la primera vez a manejar. Se sentía bien sonsa, bien huevona, y ahorita le enseño la uña del dedo gordo al pedal y quiere ir. Así que muy bien ahorita. Estamos esperando por ese check engine a ver si vuelve, guys. Bueno, la luz va a volver porque acuérdense, tenía códigos de la IGR y tenía códigos del sensor de oxígeno. Aquí lo que nos interesa ahorita es el misfire. Y pues obviamente estoy aquí checando los códigos y la temperatura a la misma vez para ver que el carro no se nos caliente, cositas así, ya saben. Así que bueno, va bien hasta ahorita el carrito, está respondiendo bien. Ok, señores, pues bueno, acuérdense que también estaba dando este código, el de la temperatura. Así que no está calentando lo suficientemente como debería. Así que para este código tendríamos que agarrar, para empezar, no nos vamos a exagerar, pero para empezar vamos a agarrar el termostato original de la Mitsubishi. Ahora, antes de hacer eso, pues yo voy a cortar este video aquí del misfire ya. Vamos a hacerlo por partes este caso.
Le voy a decir al cliente si tiene él noción o referencia de que ya le cambió el termostato. Si no, se va a tener que reemplazar. Y si es así que ya lo reemplazó, se tendría que ver el fan clutch. El fan clutch, ya que no está alcanzando su temperatura. Insufficient coolant temperature for closed loop. Ok. Así que está quedándose mucho tiempo en frío. Hay dos cosas: fan clutch y termostato. Al menos que el radiador sea modificado y le pongan de aluminio, cosa que no lo es, y que sea de mayor volumen de anticongelante, también, cosa que no es. Así que pues yo voy a hablar con el cliente otra vez más. El video yo lo voy a dejar aquí. El misfire prendía rápido, guys. Ese, olvídense. Por eso estamos agarrando este tipo de características, que son pequeñas encuestas que demandan que el motor se acelere, pues, para que las pueda subir. Entonces, cuando nosotros lo sacamos, la neta no, estaba muy fallosa, avientaba explosiones. Y bueno, el cliente sabrá. Él va a ver este video y él no me va a dejar mentir, porque pues, por eso la trajo. Entonces ahorita se está sintiendo bien. Así que bueno, aquí acabo este videito, chatos. Mi carnal, yo pienso que va a ser otro, cambiándole el termostato. Y voy a esperar a ver si le prenden otros códigos, como el del sensor de oxígeno, que no fluctuaba, acuérdense. Ok. Entonces, antes de cambiar el sensor de oxígeno, me gustaría navegar primero con la temperatura del vehículo, guys. Así que pues bueno, ahí está, muchachos.